lawm. Ntiaj teb no ces ntshe yog tsis muaj ib haiv neeg twg yuav muab sab tes tuav rab txuas yuav los luaj hav zoov hav ntoo tau ntau npaum li Hmoob no lawm lauj. Nyob ntiaj teb no ces kuv yeej twv tau kiag hais tias ntshe tsis muaj ib haiv neeg es yuav ua tau li Hmoob li lauj. Hmoob mas heev tiag tiag. Tag nrho qhov no ces luag tej mas luag tseem hais peb roob peb hav ho, qhov no ces tsis yog peb roob peb hav lawm, xya yim cuaj kaum roob yim cuaj kaum hav li lauj. Nej sim suav cov roob hav no me. Hnov tib tsw xwb lauj, yeej tsis yog hais tias yog tsawg tswv li lauj. Ntau tiag tiag, ntshe tsis muaj ib haiv neeg yuav heev npaum Hmoob li lauj. Tej roob no ces yog Hmoob tuaj lawm ces kawg do hau xwb xwb no tej roob no. Hmoob mas heev tiag tiag. Pob tim no muaj ob yim nyob tim no na, teb chaws no Hmoob tseem nyob ua tuj cuab na. Ho ntawm lub roob ntseg ntseg no laug kawg nkaus rau pem qhov zawj kiag no es rov los sab xis ploj ntawm pem no muaj ob yim Hmoob nyob pem no nkaus 1000 niaj pua xyoo nyob qhov no na, yeej tsis tau khiav qhov twg na. Hmoob txwj Hmoob laug tiag na. Ho los rau sab pob tim no uas nej pom qhov puag tim no es muaj ob daim teb daj ples, lub roob ntseg ntseg qhov ib nyuag zawj ntawd hauv kiag muaj ob yim nyob tid thiab na. Ho hla rau sab no rau pob tim qhov muag tsis pom no los muaj ob yim puag tid thiab lauj, kawg nkaus ntuj puag tid thiab lauj. Teb chaws no yog nej tsis ntseeg nej tuaj saib na, teb chaws no Hmoob tseem nyob ua tuj cuab tiag tiag na. Tseem nyob li txheej puag thaum ub twb tsis yog 75 rau hauv, tseem yog xab maim xyoo 1920 tej ntawd 30 ntawd los xwb na. Nej tuaj pom cov Hmoob no mas nej thiaj paub tias Hmoob tiag tiag li lauj. Lawv yeej tseem hnav khaub ncaws Hmoob, cov poj niam tseem hnav pob dua Hmoob mus ua teb lauj. Pom tej no mas kho siab tiag Hmoob, Hmoob tej teb mas ntau tiag tiag li. Paub hais li os. Pom tej teb no ces thaj kho siab thaj qhuas Hmoob li.